الأصغر، ثم إلى روح الجد عبد سيدي الوالد أحمد خان عبد الله، إخواني، أمواتنا وأمواتكم وأموات الحاضرين وأموات المسلمين أجمعين، غفر الله لهم، إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى، ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم، وقال رضي الله عنه، وعن سعيد، وعن أبي سعيد. وعن أبي سعيد رضي الله عنه، lan saking Sayyidina Abi Sa'id radhiyallahu anhu, muga-muga paring ridha sapa Gusti Allah, anhu, saking Sayyidina Abi Sa'id. Qala, dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rupane dawuh, "Iyyakum wal julusa 'ala turuqat." Iyyakum, weddiya sapa sira kabeh. Wal julusa, lan ing lungguh, jagongan, jandoman, 'ala turuqati, ing atase pira-pira dalan. Turuqat bi dhammatain, turuqat, jamak tariq. Jamak dari lafaz tariq, turuq. Qalu, mongko padha matur sapa para sahabat, "Ya Rasulullah, dhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma lana buddun min majalisina natahaddatsu fiha." Ma utawi napa lana niku kaduwe kita, buddun utawi semoge, min majalisina saking pelenggahan kita. Natahaddatsu hale omong-omongan kita, jagongan kita, fiha ing dalem majalis. Qala, mongko dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Fa amma idza abaitum fa'atut tariqa haqqah." Fa amma idza abaitum, mongko anapun ari kalane ora gelem sapa sira, yakni bene ta' gelem, maksudnya ta' mampu, ai imtana'tum an tarkil julus 'ala turuqat. Fa amma idza abaitum, lamun anapun lamun tatkalane ora gelem sapa sira kabeh, fa'atu, mongko maringono, meweo sapa sira kabeh, maringono sira kabeh at-tariqa ing dalan, maringno haqqahu ing hake dalan, ing hake tariq. Qalu, mongko padha matur para sahabat, "Wa ma utawi napa haqqahu niku, wa ma utawi niku napa haqqahu utawi hake at-tariq?" Qala, mongko jawab sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ghaddul basar," suwiji yaiku meremaken ing meripat. Ora oleh jelalatan, ora oleh ndelok-ndelokan. Ghaddul basar yaiku ngeremaken ing peningal. Wa kafful adza, lan nyegah gawe piloro. Wa kafful adza, lan nyegah gawe piloro. Wa raddus salam, lan wajib jawab salam. Wal amru, lan wajib perintah bil ma'rufi kelawan perkara kang bagus, wan nahyu, lan wajib nyegah anil mungkari saking perkara kang mungkar. Muttafaqun alaih, utawi iki ku hadis muttafaq alaih. Dari Sayyidina Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu arda, semoga Allah Subhanahu wa taala meridainya, meriwayatkan satu hadis, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Iyyakum wal julusa 'ala turuqat." Takutlah kalian duduk-duduk 'ala turuqat, di atas beberapa jalan. Baik nèka neng trotoar atau di tepi jalan atau Alhasil, sema' jhâlân. Hah? Jhâghungan neng pèngghir jhâlân, ju'-toju' neng pèngghir jhâlân. Sahabat mator, bânnè berarti sahabat nèka ta' ghellem. Jhâ' sakèngnga sahabat nèka ta' mator dâ' ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka ada persyaratan-persyaratan yang harus dipenuhi oleh orang yang mau duduk di pinggir jalan. Hah? Karena toju' neng pèngghir jhâlân nèka konsekuensinya berat. Harus melaksanakan beberapa hal yang diperintahkan dan diwajibkan oleh agama. Mon enten, dhusa tok sampèyan. Jhâghungan è pèngghir jhâlân, ju'-toju' pèngghir jhâlân, tadâ' ada apa-apa. Sakèng toju'. Hah? Sakèng toju', majelas jhâghungan. Pi-kopiyân. Pèngghir jhâlân. Taib. Sahabat bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ma lana buddun min majalisina natahaddatsu fiha?" Bagaimana ini ya Rasulullah? Kami tidak mampu untuk meninggalkannya. Dan apa yang harus kami perbincangkan, yang harus menjadi bahan pembicaraan kami, sehingga kami diperbolehkan untuk duduk bersama teman-teman, duduk bersama sahabat, duduk di tepi jalan, pinggir jalan. Kèra-kèra napa sè bisa ngollèyaghi dâri mong-omongan neng pèngghir jhâlân nèka kèra-kèra? Qala, "Fa amma idza abaitum," kata Rasulullah, "ay imtana'tum an tarkil julus ala turuqat." Oh, mon pajhât bâ'en ghi' terro ju'-toju'a bhâi neng al-julus ala turuqat, toju' neng pèngghir jhâlân, maka bâdâ pan-bârâmpan hak sè harus èlakonè. Bâdâ pan-bârâmpan kewajiban sè harus èlaksana'aghi. Pertama, mon toju' neng pèngghir jhâlân, pertama, ghaddul basar, mata ro meddhem. Hah, mon bâdâ orèng binè' lèbât, mata ta' jhelling. Ghaddul basar, mata, otabâ palèng tidak mon ta' meddhem, nondhu'. Bâdâ orèng binè' lèbât, nondhu'. Bâdâ orèng binè' nondhu'. Bisa, ta? Mon kèra ta' bisa, yâ jhâ'. Berarti sampèyan nambâi dhusana marèpat. Matolèdhâi, waduh, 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 mè' sandhâi, mè' sandhâi. Nèka larangan toju' di tepi jalan. Tapè dhâggi' bâdâ rahasia, bâdâ hikmah sè terkandung neng dâlem hadits nèka. Anapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melarang al-julus ala turuqat? Karena nèka sangat mengganggu dâ' ka pengguna jalan. Karena Islam nèka sangat peduli tentang hak orang lain. Gara-gara bânnya' orèng pèngghir jhâlân, akhèr orèng binè' ghellâ' burung ta' lèbât. Orèng binè' sè todus, mon mangkèn nyarè sè bânnya' pajhât. Parlo acèng-lècèng ajiyâ. Noduwaghi lètèra. Mon orèng enten, mon orèng sè todusân enten, bâdâ bânnya' orèng, bâli nyarè jhâlân laèn. Nah, karena nèka termasuk mengganggu daripada orèng-orèng sè lèbât. Haqqul marrin, orèng-orèng sè lèbât nèka andi' hak. Taib. Ghaddul basar anil muharramat. Apapun yang diharamkan è jhâlân harus kita pejamkan mata, paling tidak nondhu'. Mon ta' bisa meddhem, nondhu', jhâ' jhelling. Yâ, jhâ' lèrèk, nondhu' kèng alèrèk. Yâ, padâ bi' ajhelling. Pertama, ghaddul basar. Wajib hokomma orèng sè toju' è pèngghir jhâlân meddhem marèpata. Atau nondhu' cèthagghâ. Jhâ' sampè' ajhelling parkara sè èharamaghi dènèng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Taib. Kedua, wa kafful adza 'anil marrin. Yang kedua, yaitu wajib baginya menahan diri tidak menyakiti orang lain. Biqaulin au bifi'lin, baik dengan ucapannya atau dengan perbuatannya. Wajib menahan diri daripada menyakiti orang lain. Baik dengan ucapannya atau dengan perbuatannya. Biqaulin au bifi'lin, dengan ucapan atau dengan perbuatan. Oca'an jâgâ, jhâ' sampè' mengganggu dâ' orèng lèbât oca'an. Mon mengganggu, haram hokomma. Lèbât èsuwitin. Wiwit. Waguh bâjâlân nga' macan lapar. Macan kennyang bhâi tako', lapar polè. Au biqaulin atau au bifi'lin, atau dengan perbuatan yang tidak menyenangkan. Dengan ucapan yang mengganggu atau dengan perbuatan yang mengganggu kepada orang yang lewat. Tadyiq, mempersempit dâ' ka jhâlân, masalan. Ya, jâng-jângnga orèng rèya luas jhâlânna, tetapi karena bâdâ orèng ju'-toju', akhir orèng merasa terganggu lèbât ghellâ'. Sehingga orèng sè lèbât merasa terganggu dengan perbuatanna, haram. Karena pon mengganggu dâ' ka ha'na orèng sè lèbât. Nah, terate orèng-orèng sè awal-juwâlân nèka ate-ate. Walaupun neng pinggir jhâlân. Tapè mon nèka termasuk bagian daripada thariq, bagian daripada jhâlân, tepi jalan, otabâ napa mon can bahasana mangkèn, pinggir jhâlân nèka termasuk jhâlân. Hah? Ah, trotoar. Nè ta' kennèng èbângon, marè mor mokka' bârung. Aganggu ka orèng lèbât. Neng bibir jalan nèka termasuk jhâlân nèka ta' ollè. Ah, walaupun ta' permanen. Bangunan hanya bongkar pasang. Ah, amon permanen jelas, karena pon istilahnya mana. Menguasai yang bukan miliknya dengan membangun secara permanen, èberri' bâta, èpondasi, padahal din jhâlân. "Ustaz, kami bayar sama pemerintah." Pemerintah, jhâreng pemerintah. Arèya ha'na orèng jhâlân kok, orèng lèbât kok. Kecuali orèng sè biyasa lèbât neng kantor ridho. "Wis, ndak apa-apa, buka, wis, ndak apa-apa. Ndak apa-apa, wis." Tapi apa mampu minta ridho dâ' orèng sè setiap lèbât? Jiyâ kan ta' mungkin. Ta' mungkin. Maka orèng sè muka'-muka' kios atau muka'-muka' bârung atau muka' toko neng pinggir jhâlân diperhatikan betul. Amon kèra nèka mengganggu dâ' jhâlân, bânnè, pas bânnè neng jhâlân, neng tepi jalan, bibir jalan, trotoar, tapè kan diperuntukkan untuk orang lewat nèka. Bukan disediakan untuk berjualan, tapi untuk orang lewat. Nèka pun juga istilah termasuk. Walaupun ta' permanen, bongkar pasang. Ya, bongkar pasang. Termasuk idza nèka ponan. Wa kafful adza nèka termasuk wajib orèng toju' neng pinggir jhâlân, jhâ' sampè' membuat orèng laèn nèka tersakiti dengan ucapan atau dengan perbuatan. Dengan idza, dengan ucapan, pon mungkin bisa co-ngoco orèng sè lèbât, napa, sè kèra orèng lèbât ghellâ' tersakiti, merasa terganggu bi' oca'na orèng nèka, atau dengan perbuatan, moro-moro membangun napa, tempat-tempat sè manfaat dâ' abâ'na dhibi'. Ah, berarti nèka bifi'lin. Idza dâ' orèng sè napa nyamana orèng lèbât. Kecuali jalan pribadi. Bânnè jalan umum. Termasuk polisi tidur. Dukun-dukun nè. Mon pajhât nèka jalan umum, berarti idza nèka. Ampon membuat terganggu dâ' orèng lèbât. Mon tana pribadi nè, nga' budina pondhuk nè. Tana milik nè. Èberri' dukun-dukun, masih la ètebbheng ta' apa-apa. Karena hak milik pribadi. Kèng ghânjhurna rajâ, karena mèrri' jhâlân dâ' orèng lèbât. Apa polè jhâlân ghellâ' èlèbâdhi ka masjid, madrasah, majelis taklim, ka pasarèyan, masalan. Hah? Èberri' jhâlân, ngabbhiyâghi trotoar, ngabbhiyâghi jembatan, masalan. Mon pribadi, ta' masalah. Ah, milikna sampèyan, terros bi' sampèyan nèka èberri' dukun-dukun, ta' masalah. Kè molaè lambâ' la bâdâ jhâlân, dâ' sadurungnga adâ' jhâlân. Karena rèng wa-towa bilâ nèka bhâghus, loman, akhèrra èberri' jhâlân. Bânnè jalan raya sè kassa, mon kassa pon jalan raya. Nèka jhâlân nèka kan bânnè jalan umum. Milik pribadi nèka, tana nè saparo èdhâng, sè kanan bi' sè kèri, sè kanan sè kèri, ta' masalah. Karena mungkin karena banyak anak sekolah, membahayakan, terus untuk menjaga keamanan dan ketertiban. Kadhâng knalpot brung, ta' ollè maso'. Iyâ bhender jâ la. Karena nèka mengganggu nèka, idza nèka, haram. Bhâjâna rèng tèdung ngablayer. Ngaku kopèngnga dhibi' sè ngèdingngaghi knalpot jârèya. Jâ' rèng-rèng bânnya'. Arapa, jâ' tang sepèda dhibi'. Tang knalpot dhibi'. Yâ pasang kacolon bâ'na jâ bhâi, jâ bâgi ka orèng. Ta' ollè nèka, idza nèka ponan mengganggu ka orèng ma' dhâddhi knalpot. Orèng maca Al-Qur'an, mengganggu dâ' orèng tèdung, mengganggu dâ' han orèng laèn. Ta' ollè, bânnè Al-Qur'an sè haram, tapè baca'anna nèka sè mengganggu. Sehingga pun apapun bentuk bacaan, dzikir, sholawat, Al-Qur'an, mengganggu dâ' ketenangan orèng, bâjâna orèng istirahat, apa polè sè laènna. Ya. Dhâddhi, mon sampèyan toju' neng pèngghir jhâlân, pertama, jâgâ marèpat jhâ' sampè' ajhling bhârâng sè haram dengan cara ghaddul basar, dengan cara menundukkan, napa, memejamkan mata atau dengan menundukkan kepala, nunduk. Yang kedua, hak sè wajib èlakonè ghi panèka, napa nyamana, kafful adza, biqaulin au bifi'lin. Jangan sampai menyakiti orang yang lewat, baik dengan ucapan atau dengan perbuatan. Bânnya' saratta. Malah lebih dari 10 aslina. Taib, ketiga. Waraddus salam. Yang ketiga yaitu menjawab salam. Ai ijabatuh ala man alqahu alaikum minal marrin. Idzis salamu yusannu ibtida'un lil marrin la lil qa'id. Yang kedua yaitu wajib menjawab daripada salamnya orang yang lewat, wajib hukumnya. Karena sunnana orèng sè olo' salam nèka sè ajhâlân sè sunnah olo' salam. Bânnè sè toju' sè olo' salam dâ' sè ajhâlân. Al-marrin yusannu ibtida'us salam lil qa'id. Orang yang berjalan disunahkan untuk memberikan salam kepada orang yang duduk, bukan yang duduk memberikan salam kepada orang yang berjalan. Nèka disunahkan. Dhâddhi sè ngabidhin olo' salam èngghi panèka orèng sè ajhâlân, bânnè orèng sè toju'. Sekalipun sè toju' lebbi molja dârâjhâddhâ. Ustadzah, mathalan, atau napa, orèng sè lebbi terhormat, tettep sè èanjurraghi olo' salam orèng sè ajhâlân, bânnè orèng sè toju'. Wajib hokomma. Nah, nèka termasuk unik daripada ghânjhârânna olo' salam nèka ta' padâ bi' sè laènna. Kamma-kamma sunnah kala, tettep kala bi' sè wajib. Solat wajib ta' bisa èpakala bi' solat sunnah. Pasa wajib, ghânjhârânna ta' bisa èpakala bi' pasa sunnah. Haji ta' bisa èpakala bhâreng ghânjhârânna umrah. Wa hakadha bân sè laèn. Bhâreng sè sunnah ta' bisa nyalèp ghânjhârânna bhâreng sè, kecuali salam. Olo' salam nèka hokomma sunnah. Jawab salam hokomma wajib. Kèng ghânjhârânna rajâ'ân sè olo' salam tèmbhâng sè ajâwâb. Anè. Olo' salam tok nèka sè anè. Anapa? Karna ngabidhin salam nèka berat. Orèng sè ngabidhin olo' salam nèka bânnè orèng sakarebbhân, bânnè orèng bân-sarobân. Orèng sè tawadhu ongghu, orèng sè rendah. Wah, ya ta' pantes tang murid, ya. Murid mesthèna olo' salam ka engko'. Alumni ngajhi ka engko', ya. Nah, para sahabat nèka terro mendahulu'na salam Kanjeng Nabi nèka sulit. Katemmowan kana' kènè' Kanjeng Nabi nèka olo' salam kaadâ', katemmowan bi' orèng tèngghi, katemmowan bi' rèng pandâ', rèng biyasa. Kanjeng Nabi selalu ngabidhin olo' salam. Jarang bân ta' mampu para sahabat nèka untuk mendahului salam Nabi nèka, saking perhatianna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi, anè olo' salam nèka. Ghânjhârânna rajâ'ân sè sunnah. Karna sè ngabidhina nèka rèpot. Dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Al-badi'u bis salam bari'un minal kibir." Orang yang mendahului dengan salam, bari'un minal kibir, maka orang tadi itu dibebaskan daripada sifat kesombongan. Sè ngabidhin olo' salam nèka berarti orèng sè ta' sombong nèka. Mangkana rajâ ghânjhârânna, sekalipun sunnah, mon ajâwâb ghâmpang. Walaupun hokomma wajib, tapè ghânjhârânna rajâ'ân sè sunnah. Tapè bâdâ sè ta' ollè ajâwâb salam, mon pajhât ajâwâb nimbulaghi fitnah. Lho, ma' bisa, Ustaz? Wajib, tapè ta' wajib. Wajib hokomma, tapè ta' wajib èlakonè. Conto, bâdâ orèng lakè' niyat jahat dâ' orèng binè', masalan. Berkedok, olo' salam. Pokok mon nyaot, ah, berarti nyambung. "Waalaikum." Jhâ' jâwâb, ah, rèya aghudhâ rèya. Jâwâb lem atè, cokop kalabân atè. Ta' osa jâwâb. Mon sampèyan ajâwâb sakalèyan, "Adhu, nyaot kana'." Maso' berarti rèya. Padahal nyaotta polana hokomma wajib. Urusan mon pajhât nimbulaghi fitnah, ta' osa kalabân ajâwâb ta'-santa', cokop lem atè. Apa polè salam èghântè. "Sampurasun," jhâ' bâles rampes. "Sampurasun," neng-neng, "Selamat siang, selamat pagi, selamat malam, selamat petang," ta' osa jâwâb. Ya, walaupun sèghota doa, tapè Nabi sallallahu alaihi wasallam mengajarkan bânnè selamat pagi, bânnè selamat siang, bânnè selamat sore, bânnè selamat petang. "Assalamualaikum. Fa idza huyyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha au rudduha." Jika engkau diberikan penghormatan oleh orang lain dengan berupa salam, jawab dia. "Bi ahsana minha," dengan yang terbaik. "Assalamualaikum," jawab, "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." Apa wajib kabbhi ajâwâb? Satu orang pun cokop, kifayah. Fardu kifayah. "Au rudduha," mon ta' mampu komplit sampè' wabarakatuh, cokop. "Assalamualaikum," "Waalaikumsalam," cokop. Hah? Mon sampèyan ta' mampu ajâwâb salam dâri orèng sè lèbât, ta' osa toju' neng pèngghir embong. Keempat. Nèka berat nè. "Wal amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar." Wajib hokomma orèng sè toju' neng pèngghir embong, syarat sè nomer empa' ghi panèka, wajib amar ma'ruf nahi 'anil munkar. Wajib hokomma. Ah, nèka penjelasan amar ma'ruf nahi 'anil munkar nèka lebih luas polè nèka. Taib. Apa hikmahna? "Wal hikmatu fin nahyi 'anil julus fit turuqat." Hikmah yang terkandung di dalam larangan hadis ini tentang larangan duduk di tepi jalan, "annahu li julusihi yata'arradu lil fitnah." Sesungguhnya orang yang duduk di pinggir jalan, yata'arradu lil fitnah, dia sama halnya dengan membuka pintu untuk masuk ke tempat fitnah. Rajâ fitnana orèng toju' pèngghir embong nèka. Bânnya' fitnana. Atokaran kemungkinan besar, ngalakonè maksiat kemungkinan besar, atarowan kemungkinan besar, è pèngghir embong kabbhi. Karena orèng toju' neng pèngghir embong, liyata'arrad lil fitnah. Sama halnya dengan masuk ke tempat-tempat fitnah. Tempat fitnah pèngghir embong nèka. Ta' aman wisan, ta' aman. Bânnya' fitnana ponan. Nah, apa fitnah jârèya? Fitnah nèka sè ngrosak dâ' ka iman. Sè asalla orèng rèya ta' panas bâri' pèngghir embong, moro panas. Jhelling sepeda motor anyar la terro. Jhelling rowa la terro. Odi' terro tok. Guh, san pakowa, guh, san dâ' remma. Akhirnya panas otakka. Yata'arrad lil fitnah. Kemudian hikmah yang terkandung larangan al-julus fit turuqat qad yanzuru ila syahwat mimman yakhaful fitnah ala nafsih minan nazar ilaihinna ma'a mururihinna. Terkadang orang yang melihat itu dengan syahwat. Mimman yakhaful fitnah ala nafsihi, daripada orang yang mengkhawatirkan terjadinya atau timbulnya fitnah atas syahwatnya. Iyâ, sapa sè aman, torè? Orèng sè toju' neng pèngghir embong, kecuali matana ta' patè ngatèla', kopèng ta' patè ngèdhing, syahwat la lemah. Ta' apa-apa toju' kakè la. Laju toju' ta' apa masih la napang neng pèngghir embong sè ngarep. Aman dâri fitnah ponan. Mata la ta' ngatèla'. Ta' patè abâs, jhâ' montor apa lèbât ta' tao. Jhâ' sapa lèbât, jhâ' lakè', jhâ' binè' ta' patè paddhâng. Ta' apa-apa mon aman dâri fitnah. Terro la ta' patè terro, ma' terro. Orèng la matè attas bâbâ jâ la. Wis, anu, konslet kabbhi wis. Aman berarti dâri fitnah. La mon dâ' ngodâ dâri ya. Nongkrong pèngghir jhâlân, nongkrong neng ebbu'ân. Apa parlo? Syahwat rajâ. Ta' neng bârâreng binè' atolè, ta' neng bârâreng binè' atolè. Mon parlo bâdâ buri'in jhârân atolè kèya. Oh, mè' pas dâ' iyâ buri'in jhârân jâ. Cè' sèmo ka sapè jâ, mara. Hah? Dhâddhi, orèng mon sè ta' mampu menahan syahwatta, fitnana rajâ. Ta' bisa. Nah, Larangan nèka wa fihi at-ta'arrudu li luzumi huquqillahi wal muslimin. Hikmah kemudian yaitu orang yang dilarang, kenapa agama melarang seseorang duduk di tepi jalan? Karena orang tersebut menerima kewajiban-kewajiban daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk dilaksanakan, untuk dilakukan daripada hak-hak orèng Islam. Wajib ajâwâb salam, wajib baik kewajiban dâri Ghustè Allah ajâgâ mata, maksudnya wajib amar ma'ruf nahi anil mungkar. Jhâ' sakèng ta' toju' neng pèngghir embong kan ta' èkennèng nèka. Lha padâ toju'. Tapè rèng pajhât la sètan sè ngajhâk. Kopi padâ songghun. Bi' sè kopi pèngghir embong yâ padâ, bungkon yâ padâ, kopina padâ, yâ bâdâ ghulâna. Tapè ta' menarik, lebbi menarik neng sè pèngghir embong, bâdâ kancil apa? Bâdâ kancil emmas è dâlem. Oh, ngomong, ngomong, la pèssèna bârâmpa? 3.000. Roko'an ngècèr, kopi bârâmpa satèya? 3.000, ngèbâ 5.000. 4.000 pas-pasan kerupuk 1.000, waduh, sè omong. Ekonomi meroket. Ngomong Bali, ngomong Jakarta, aduh, bâjâ apa sè dâpa'? Rèng sepèda, sepèda pancal. Sadhâl adâ' kolè'en pedal karè sè lajâ jiyâ. Dhu dâmma mè' omong nè-bânnè nyar-ngalanyar. Lah cè' sakèng ta' toju' è ghâriyâ, nèko tasbih apa bungko? Lebbi salamet. Yâ ta' jhelling bhârâng sè nas-manasèn, yâ ta' jhelling bhârâng sè nè-bânnè. Ustad, compo' kaulâ pèngghir embong. Yâ mon bungkona bân pèngghir embong, jhâ' ju'-toju' neng pèngghir embong. Walaupun bungkona pèngghir embong, mon anyama toju' tettep maso' ka bungkona bhâi. Walaupun bungkona pèngghir embong. Lako kaulâ neng pèngghir embong. Mon pajhât lakona sampèyan kan berarti ta' mungkin sampèyan meninggalkan pèngghir jhâlân nèka. Karena kaulâ juwâlân adhâsar neng pèngghir embong. Karena mokka' setan, mokka' dhâghângan, mokka', yâ ta' apa-apa kèng rèya. Tettep lakonè nèka, mon pajhât ta' mungkin wisan, ta' bisa èhindari. Kaulâ mon ta' ajuwâlân neng pèngghir embong, ta' paju. Karena pajhât lako kaulâ neng pèngghir embong. Parkir, dâteng. Hah? Kan mula pèngghir jhâlân towa, jhuling rèng sabhârâng rè la. Dhâggi' mon mapan, ndak usah wis bâ'è, wah. Arè bahaya, arè. Adâ' bânnya'an pa-apa, ampo terro kèya masih tokang parkir mon kadhâ' jiyâ. Coma mon karo kadhâ' jiyâ adâ' sè terro, sè terro. Kan alako neng pèngghir embong nèka pon. Ghi nèka pon sè wajib pon èjâgâ. Bârâng salam, olo' salam, jâwâb salam. Matan sè, yâ, kacamatan celleng bhâi la. Baik. Wajib amar ma'ruf nahi anil, lha nèka sè berat. Bârâ' na'-kana' ghendhâ'ân, yâ wajib rè paènga'. Mon bâdâ muhrim, jhâ' dâ' iyâ. Mampu, mon ta' mampu yâ jhâ'. Dhâggi' sa, dheng-maghândheng kaulâ, yâ dhusa kakè. Alako napa kaulâ? Yâ ta' tao. Mèla tèmbhâng ta' nemmo lako, dinah la jâ-kajâ jâ la. Taib. Bahkan sebagian ulama, karena nèka saongghuna adhâb neng bârâmpa rèya. Neng empa', yâ. Sè pertama, èngghi panèka ghaddul basar, menjaga pandangan dengan memejamkan mata atau dengan menundukkan kepala. Yang kedua, jangan membuat idza, menyakitkan kepada orang yang lewat, baik dengan ucapan atau perbuatan. Yang ketiga, raddus salam, menjawab salam. Yang keempat, amar ma'ruf nahi anil mungkar. Tetapi sebagian ulama justru menambahi, "Wa qad zida fi ahadits." Sebagian benar-benar telah menambahi, sebagian ulama menambahi di dalam beberapa hadis, "Haqqat tariq ala hadhil khamsah." Yang lima, yakni amar ma'ruf nèka empa', nahi anil mungkar nèka lèma'. Menambahi daripada lima perkara, lima kewajiban yang harus dipenuhi. Apa jârèya? Èngghi panèka termasuk Al-Imam Zada Abu Dawud menjelaskan, "Wa irsyadu ibnis sabil," nambahi lebbi dâri lèma'. Ennem, apa jârèya? Aberri' petunjuk dâ' orèng-orèng sè neng jhâlân nèka. Oh, mon bâdâ orèng atanya, "Dimma bhângèl?" "Dissa." "Dimma pasuruan?" "Dissa." Wajib hokomma. Bânnè polana mon ta' ri'-berri' dhâggi' pas sampèyan peggel. Atanya ta' lem toron. Lha, wajib, wong masih ta' toron dinah. Soron sapa kè neng pèngghir embong? Dhing-nodhing cèr-ngacèr ta' toron. Akhir duduwaghi, duduwaghi dâ' bârâ' bi' ko' sangghun ka tèmor. Dinah mèlè sap-nyapsap. Dhusa, dhusa du kalè sampèyan. Dhusa ta' ngalakonè hak, dhusa nyasarraghi orèng. Irsyadu ibnis sabil, wajib hokomma orèng rèya nuduwaghi dâ' orèng sè lèbât, ibnus sabil. Taib, nèka tambâi nga' nèka. Irsyadu ibnis sabil. Ennem ponan. Pètto', wa tasmiyatul atis. Bâdâ orèng lèbât asèmman, ta' kennal, asèm. Wajib hokomma. Yarhamukallah, mon sè, napa nyamana, tasmiyatul atis nèka, mon pajhât sè asèmman ghellâ' at-tahmid, maca alhamdulillah, asèm, alhamdulillah, wajib hokomma. Kan pajhât la wajib. Soron sapa kakè bâdâ pèngghir embong? Jhâ' sakèng ta' bâdâ pèngghir embong, ta' katemmowan bi' rèng asèmman kakè. Berhubung bâdâ pèngghir embong, ngatèla' orèng asèmman, alhamdulillah, wajib mon sampèyan ghi' ngèdinga, yarhamukallah, yahdikumullah jawabna. Tayyib. Wa tasmiyatul atis idza hamidallah. Berarti bârâmpa rè la? Pètto', ya? Pètto'. Lèma' tamba abri' petunjuk dâ' orèng sè lèbât. Nomer pètto' ghi panèka adu'aaghi dâ' orèng sè asèmman, mon sè asèmman ghellâ' amojhi dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa zada Sa'id ibn Mansur. Nambâi sèttong aghi, Al-Imam Ibn Mansur nambâi. Berarti bâllu'. Napa nèka? Wa ighatsatul malhuf. Sè nomer bâllu' ghi nèka membantu dâ' orèng sè dâlem kabâdâ'ân sossa. Jhâlân ghi rèng lèbât, ma' cè' sossana. Anapa sampèyan? Duh, kaulâ, Lè'. Ètagi otang è compo', Lè'. Akhèrat sobung sè iyâ. Wajib saorè rèya. Orèng sossa rè. Jhâ' sakèng bân ta' neng pèngghir embong, ta' katemmowan bi' orèng kadhâriyâ bân, bi' orèng sè nyerenggi-nyerenggi rèya. Ma' bâdâ rèng nyerenggi, anapa sampèyan? Duh, sakè'. Kaulâ sakè'. Terros, mellè obât kaulâ ta' kowat. Wajib mellèaghi obât bân. Soron sapa bâdâ pèngghir embong? Jhâ' kèng ta' katemmowan bi' orèng kè' sakè' rè bân. Bâdâ rèng, ara, asma komat. Wajib ètambâi. Hah? Malhuf, orèng kabâdâ'ân sossa nè. Wa zada Al-Bazzar, sanga'. Al-Imam Al-Bazzar nambâi, "Wa i'anatu 'alal hamli." Wajib membantu dâ' orèng sè bâ-ngèbâ. Bâdâ orèng ngèbâ rebbhâ ta' kowat. Bantu jâ, bantu. Tèghâl pon kaulâ sè ngèbâ dusak, mesthèna sak-sak rè kowat ta. Sabâna montor jhubâ'. Orèng la towa, ngèbâ dusak, ta' kowat. Wajib sampèyan ngèbâ sak-sak jâ. Ta' mampu, otabâ bâdâ orèng bâlijjhâ, apa nyan rèng kona? Èjhuma'è, yâ. Èjhuma'aghi. Bânnè sonnat nèka wajib anyuma'aghi, sampèyan ajhuma' dâ' orèng sè bâ-ngèbâ nèka wajib. Bâdâ orèng dâri pasar ngèbâ jhâghung bânnya', ngèbâ apa, lè-ollè, bân-kèbân, ta' kowat, ta' mampu. Wajib sampèyan. Nolongè rè wajib hokomma. Bânnè sonnat polè. Wajib hokomma. Untuk meringankan beban orèng sè ngèbâ ghellâ'. Apa tinggal napa? Sapa kèra embong mon kakè ta' adâ, yâ? Tèdung bhâi. Mangkana ollè sokor, sokor aberri' manfaat dâ' orèng laèn. Bâdâ orèng bâ-ngèbâ ta' kellar, bâdâ orèng roso'an, berro'. Somong katemmowan Ma' Jalil bân pèngghir embong, saompama. Berro' lolon Ma' Jalil. Mon Ma' Jalil senneng, tamba berro', tamba senneng. Kèng orèng ta' tèghâ. Lah iyâ Ma' Jalil, jâ. Nè, sèra sot ngelosot, sret ngesret, ta' ro-karowan. Wajib, kèng, Ma', saparon kèbâ bulâ la, Ma'. Tèghâl, Ma'. Empon, Cong, empon, pon, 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 nèser. Nè, ghâ'-ongghâ'ân è adâ'na sampèyan. Jomplang ongghu dhâggi' ngangka' è adâ' bânnè kèng ngetril jâ bânnè jâ. Bânnè ajemping ta' kellar, Ma' Jalil. Wajib hokomma. Nolongè orèng sè ta' kellar bâ-ngèbâ nèka. Bânnè sunnah nyothokaghi orèng sè macet sepèdana. Rèng macet. Jhâ' dheng-maghendheng mon rèng macet, bân. Sothok jiyâ, Cong. Rèng macet, ladu-ladu, macet bhânter ghellâ' dâ' bârâ' jâdina. Iyâ, pajhât la neng pèngghir embong, dâ' remma jhâ' la kennèng rèng lèbât, masè èbâ, masè satèya bi' soko. Masè nompa' tang-ghentangan, pang-tapang, la bâca'an ghâriyâ la. Mon labu jhâ' tolongè, iyâ dhusa kakè. Sèng soron sapa pèngghir embong? Dina, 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 dina. Ojo, ojo nompa' satèya bi' soko, masè satèya bi' jhilânna. Mon enten jhâ' neng pèngghir embong, biyân. Mon ta' bisa nolong nga' nèka. Wa zada Tabrani, Imam Tabrani pon nambâi polè, sanga' ponan. Wa a'inu al-mazlum. Sè nomer sanga', wajib hokomma orèng nolongè dâ' orèng sè èkanèng ajâ. Bâdâ begal, masalan. Bâdâ sampèyan, bâ, jhâ' bât-malèbât. Jhâ' omma ta' tao, arè èrampok ka, arè èbigel, arè ècopet ta. Wajib hokomma. Dhâddhi mènta caèran, engko' tao songko, mon kabâlâ bân. Sokor caèr ta' apa-apa, engko' ta' ngabâlâ. Padâ hokom padâ bi' ngarampok nèka. Wajib hokomma nolongè orèng sè èdholimi. Al-mazlum, 10. "Wadzkurullaha katsira." Soro adzikir pèngghir embong nèka, neggu' tasbih. Bâdâ, Om, dâteng, Om. Hah? Jiyâ polè. Mon teppa'na sakè', ta' anu pèngghir embong sakalè la, la wirid tètto' ding bârâs, bâr neng embong tètto'. Pèpèt tapè ko' madhi mon la. Bânnè neggu' tasbih nyongngo' randhât tètto'. La pèsowan jâ la ghenna pèngghir, jâ, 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 patè' sapa jâ, nyè, dâ' iyâ. Mon teppa'na sakè', uwis. Ajâ' neggu' tasbih ngapallaghi Qur'an mon teppa'na sakè'. Marè nyandhâ' ghulâ. Uwis la, Om, kono la ambuwâ kabbhi, ko. Bârâs, yâ, bâdâ embong polè. Sè adâ' lakona kèng ju'-toju' èlèncak, jâ. Tao mon lèncak bâri' pako ngara. La kèra ta' èkatoju'i. Ghânèka pon konsekuensina kènè berrâ', pajhât mon tentu sèttong. Dhâddhi wajib nolongan orèng sè èkanèng ngajâ. Mar sanèka wajib adzikir, yâ. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Bâr pèngghir embong. La, ko' awirid è bungkona bân neng embong. Nèka ètambâi dhinèng, sè nyamana, At-Tabarani. Tayyib. 10 lebbi, bahkan. Mon ghi' sanggup mènè tambâna ghânèka. La empa' yâ la ta' sanggup, yâ tambâna 10. Nah, sehingga, napa, èkompollaghi dhinèng Al-Imam Ibn Hajar dalam satu bait syair beliau, "Jama'tu adaba man ramal julusa 'alat tariqi min qaulin, min qauli, min qaulin, min qaulil khairil khalqi insana. Afsus salama wa ahsinil fil kalam, wa syammit 'atisan wa salaman radda ihsana, fil hamli 'awin wa madluman a'in wa aghith, lahfani hdi sabilan wahdi hairana, bil 'urfi marwanahu 'an nakrin wa kaffi, wa kaffi adha, wa ghaddin turuq, wa ghaddin tarafan, wa akthir min dzikri maulana." Nèka èrèngkes bi' Imam Ibn Hajar Al-Haitami nèka. Apa kata beliau? Ibn Hajar, beliau mengatakan, "Jama'tu adaba man ramal julus 'ala thariq." Aku mengumpulkan adab-adab bagi orang yang hendak duduk di pinggir jalan, min qauli khairil khalqi insana, dari perkataan sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sebaik-baik manusia. Pertama, afsus salam, menyebarkan salam. Wa ahsin fil kalam, berucap yang baik di pinggir jalan. Wa syammit 'atisan, mendoakan kepada orang yang bersin. Wa salaman, dan mendoakan selamat. Radda ihsana, dan wajib menjawab salam. Wa salaman radda ihsana, dan wajib menjawab napa? Salam. Fil hamli 'awin, orang yang membawa terlalu berat bawaannya, 'awin, tolongin. Wa madluman, membantu orang yang dizalimi. A'in wa aghith man lahfana, kepada orang yang dalam keadaan susah, wajib membantu. Ahdi sabilan wahdi hairana, dan menunjukkan jalan kepada orang yang dalam keadaan tersesat, bingung. Bâdâ orèng bingung, atanya bârâ', atanya tèmor. Jâ', tadâ' pa-apana. Mon èberri' roko', èpatao. Oh, dhisa, Sidogiri dhisa, Norjo dhisa. Sala la ta' toron dâri sepèda, noding car-kacar, atanya Norjo. Lun kabâlâ Sukorjo bi' ko' dhisa, la padâ jhâna, jâ. Anèh, dhusa nèka. Bil 'urfi marwanuhu 'an nakrin, 'an nakirin, 'an nakrin wa kaffi adha. Wajib bil 'urfi, wajib amar ma'ruf, nahi 'anil mungkar, wa kaffi adha. Ta' ollè membuat napa, membuat napa nyamana, menyakiti kepada orang lain dengan ucapan atau perbuatan. Wa ghaddi tarafan, ajâgâ marèpat, meddhem marèpatta. Wa aktsir min dzikri maulana, dan memperbanyak zikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka 10 bânnya'an. Èrèngkes bi' Imam Ibn Hajar. 10 nèka adab tatakramana orèng toju' neng pèngghirra jhâlân. Mala bâdâ sè adhâbu sampè' 13. Dalam kitab Tausyikh nèka, Al-Imam Suyuti adhâbu. Bâdâ sè adhâbu 11, ihda asyara adaban, wa fil abyati tsalatsa asyar, bâdâ sè adhâbu 13. Oh, ya, tambah. Tambah bânnya' ghâllu. Iyâ la matana jelas, mon bâreng rembong jhâ' lèr-bâlâlâran, jhâ' mandemman marèpat nèka. Jâgâ. Jâgâ marèpat. Èngghi ta' neng jhâlân tok, tapè neng jhâlân nèka lebbi ditekankan. Karena apa? Karena sampèyan pon yata'arrad lil fitnah. Julusukum yata'arrad lil fitnah, karena toju'na sampèyan nèka ampon la maso' dâ' tempat-tempat fitnah sè ta' aman ponan, bânnya' dhusa ponan. Iyâ bâdâ ta' orèng sè maca Qur'an pèngghir jhâlân, iyâ bâdâ kèng rang-rang. Rata-rata iyâ orèng iyâ la omong sè ta' temmo. Masih kaulâ bilân senneng toju' pèngghir embong, senneng sara bilân. Ju'-toju' iyâ dâ' Madhur jiyâ. Bilân. Iyâ ta' lè-mellè sangkon ngèla toju'. Sangkon can Madhur, "Duh, ma' toju' dinna', akhèrra burung rèng sè mellèya." Ah, bâdâ yai, burung, ta' taman-nyaman è toju' engko' aslina. Akhèrra burung sè ajhâmo. Bâri' dâ' ghuntowa ma' bâdâ Gus, ma' burung jhâ' songkan aja. Dhâddhi satengnga ètondhung bi' Madhur. Neng dâlem bhâi mola masè'. Enjâ' nyamana bâdâ luar, saè-saèn bâdâ dâlem, tao engko' sangkon jhâ' semmoè tondhung. Soalla orèng kan ta' lebbhu mon bâdâ engko'. Awal juwâl teppa' kaulâ sè ajhuwâli. Kan kaulâ bilân noko è budi. Um sè mellè. Adâ' susun. Dâ' dâ' iyâ ko. Ko' ta' mellè dâ' na' polè mon bâdâ jiyâ ko. Lè-mellè pèssèna 20.000. Règhâna 15. Adâ' susun. Terros ta' osa, ta' osa susu, abbâ. Nyaman tolè soghi mon dâ' iyâ ko. Adâ' bidhâ bhândhâna la tokona la ghemmet. Sa' togu tèdung, tolla la nyanyè kalè orèng. Dâteng Asep jâ. Kanapa ta' dâteng? Ajiyâ sa' togu. Ala ko tèdung ngettok, mon malem kan toto tèdung. Dinga togu nyelèker, rè kalè orèng ngettok, adâ' ghemmet bidhâ bhândhâna. Nutup-nutup bi' rung-bârung, bi' ku-tuku nutup, ta' juwâlna la cangko'. Sapa? Sa' togu tèdung ngettok. La nyanyè kèco', pa-apana? Ta' ngennèng, la ko ta' ngennèng. Pon. Nèka èlmo nga' nèka iki walaupun jhellingna ringan, tapè mon ta' bisa kabbhi, yâ jhâ' buwâng kabbhi. Paham, yâ? Mon ta' bisa kabbhi, tapè jhâ' buwâng kabbhi. Iki napa sè sampèyan mampu? Coba kadhâ', mon kèra ta' mampu, ghi ngorangè dâri dusana lèsan. Mola toju' pèngghir embong nèka la omongnga bhâi rèya. Ngangghuy ta' hisab omong bhâi. Mola pèngghir embong nèka matana la jhellinga bhâi ponan, bhârâng sè nè-bennè ponan. Mesthèna ta' tao malè tao. Kopèng palèng enten, colo' ta' ngatèla', mata ta' ngatèla', colo' ta' ngoca', kopèng ta' aman. Yâ la ngèdinga bhâi. Keluar apa malem iku? Keluar apa malem, anu, bâjâ. La togel sè èdingngaghi. Ta' noro' mellè, kèng ngèding la dusa kèya jhâ' ngèdingngaghi togel, jâ. Enten bulâ ta' mellè, ta' niyat, karo ghâdhing-ngèdhingèn, dhiyâ mè' nyaman. Ta' niyat mellè, can kèng karo ghâdhing-ngèdhingèn, ghi' na'-ghânna'. Ala kulli hal, ta' aman pon, ta' aman. Ghi korangè la, korangè. Ghi mon sampèyan la cè' ta' mampu, ta' bisa kaulâ. Mon ta' neng pèngghir embong, adhu, jhâ' ta' odi'. Kopèng nè ghâtel ta' ngèdhing kabhâr nèka, matana ta' ngèdhing. Iyâ korangè. Korangè. Pas bâjâ apa? Molaè ghu-lagghu sampè' beddhuk, mar beddhuk sampè' asar, asar sampè' esa. Enjâ' Qur'anna bâ'na bâjâ apa? Dzikèrra bâjâ apa? Mon pas èbi-kabbhiyâghi neng pèngghirra jhâlân. La dhâddhi ebbu'ân marè bâ'na san-mèsan. Èngghi jhâ' ghân orèng, Pak. Trotoar. Enten ka ta' èsèram trotoar, arapa ma' ghedhâ'? Karna pon èlèbâti bân arè bi' okos, bi' knalpot nèka. Kennèng knalpotta bis, kennèng knalpotta bison, kennèng knalpotta sepeda motor. Wa' trotoar sampè' celleng, asalla kan putih trotoar, jo. Celleng. Enten ta' èsèramè oli, ta' èsèramè kassa. Dhâddhi lan celleng. Bân arè èlèbâti, orèng celleng ghi mon bân arè èlèbâti. Ngatèla' rowa, ngatèla' jhâreng trotoar jâ celleng gara-gara èlèbâti knalpot jâ polè orèng sampèyan. Nah, mangkana semakin sakonè' keluar dari compo'. Nah, mangkana Imam Sufyan Ats-Tsauri pernah adhâbu, "Hadza zaman zamanus sukut wal luzum fil buyut war ridha bil qut ila an tamut." Zaman sekarang adalah zamannya kita, waktunya jangan banyak komentar, jangan banyak bicara. As-sukut. Wal luzum fil buyut. Zaman sekarang, zaman Imam Sufyan Ats-Tsauri nèka, wal luzum fil buyut, sudah jangan banyak keluar dari rumah. Di luar rumah banyak fitnah, ndak aman. Tinggal di rumah, congo' ana'na sampèyan, didik ana'na sampèyan pon, congo' keluargana sampèyan, dâ' remma Al-Qur'anna, dâ' remma sholatta. War ridha bil qut, wis narèma dengan apa sè bâdâ sè èkakan rè la. Sampè' bilâ keadaan nga' nèka, kata beliau? Hadza zaman, zamanus sukut, banyak diam, wal luzum fil buyut, neng-enneng è bungko, war ridha bil qut, narèma apa bâdâna sè èdhâ'ârâ. Ila an tamut, sampè' matè dâlem kabâdâ'ân nga' nèka. Salamet sampèyan mon nga' nèka. Salamet. Mangkèn kaulâ ta' patè kalowar, anu apa la kalowar? Morongno kakè. La jhâ' ra lon-kellona bhâi. Ya omong, tapè kan sakadârrâ saparlona, ngolok, kerrong, ayo mayoran, ngaro. Mon bhender bi' kakè, adhu, busenna jhelling. Ngalènyer. Ila sakali-kali, mon bhender, orèng mola bânnya' omong, bânnya' kalèrona ponan. Man katsura kalamuhu, katsura khata'uhu. Mola bârâmpa èngghâ la omongnga bhâi. Wa man katsura khata'uhu, katsura dzunubuhu. Orèng sè bânnya' omongnga bânnya' takalèrona. Orèng sè bânnya' takalèrona, iyâ bânnya' dhusana. Wa man katsura dzunubuhu, fannaru aula bih. Orèng sè bânnya' dhusana, iyâ naraka kennengnganna. Karna pèngghir embong rèya kennengnganna dhusa, lanan. Hah? Kennengnganna dhusa. Bânnèyan sampèyan toju' neng, mon iktikaf jhâ' neng pèngghir embong, iktikaf è masjid. Dâ' masjid saminggu sakalèyan. Ajiyâ mon Jum'atan, ghi' toju' è dinna'. È dinna' rè neng teras rè, neng dak-ondak rè. Bâdâ engko' lèbât la ding, lè, ta' jhelling, jhelling dâ' bârâ'. Jhâ' saminggu sakalèyan ka masjid, ghi' ngèdingngaghi khutbah è dinna', dhu ka masjid dhu arapa? Ghi' ko'-roko'an, la ilaha illallah. Jhâ' manossa apa jiyâ? Lahèr dâri dimma orèng rè ghetton engko'. Jhâ' toju'i kanto, saminggu sakalèyan ka masjid, pa bânnè bân arè. Ghi' jhâ' toju'i ka ghi' madrasah, wa yâ adâ'na malè rowa. Èlaon mayyè. Mola ta' kenceng no apa, coma la molè bâi arapa. Tèmbhâng sampèyan dâteng tapè tamba ngeruwet, aomong, aroko'an, tamba mengganggu ka orèng. Angola tosa Jum'atan san-mèsan. La urusanna bâ'na bi' Pangèran, la tèmbhâng bâ'na aghudhâ ka orèng. Èngghi kan kanto aomong. Dhâddhi orèng khutbah Jum'ah nèka, mon pajhât ta' ngèdingngaghi, minimal jhâ' aomong. Arè sala la ta' ngèdingngaghi, ghi' aomong. Mon pajhât sampèyan ta' senneng dâ' orèng sè akhutbah, sompet kopèngnga. Kèng mon orèng sè akhutbah ghellâ' korang dâri 40 orèng, bâdâ orèng dâteng, tapè orèng ghellâ' bâdâ è lowar, ta' nyama hudur nèka, ta' sah khutbah Jum'ana. Mon khutbah Jum'ana ta' sah, berarti Jum'ana ta' sah. Tè-atè. Masalan, bâdâ orèng Jum'atan, orèngnga 40, persis. Sè dâteng 40, kèng ta' bâdâ dâlem kabbhi, bâdâ neng teras orèng. Walaupun ngèding, tapè ta' nyama hudur, karna ta' agabung dâ' dâlem. Berarti orèng nèka pon ta' jhângkep ponan Jum'atanna. Kaulâ Al-Fakir pernah. Bâkto nèka kaulâ ngimamè, karna ojhân terros, marè sanèka terrang. Ada orèng, bâdâ orèng 20. Karna pon la terrang, ojhân, tettep sholat Jum'at èlaksana'aghi. Kaulâ dântè' è attassa mimbar. Bân kaulâ ngoca' pengumuman, torè kaangghuy kaum muslimin sè semma' dhuliyân ka masjid, karna mon sampèyan ta' dhuli dâteng, kaulâ ta' maca khutbah. Karna khutbah mon korang dâri 40, berarti hokomma ta' sah khutbah. Mon khutbahna ta' sah, berarti Jum'atanna ta' sah. Lah, mon pajhât lebbi dâri 40, ta' senneng dâ' khotibah, sompet kopèngnga bâ'na la. Mon sampèyan ta' ngèdingngaghi, minimal jhâ' mè-rammè oca'. Malè ta' ganggu dâ' orèng. Nah, kan repot. Ghi' kaulâ maènga' tamba bânnya' rèng bâji', ta' paènga' rèya ganggu. Mon pajhât sanèka, la ta' osa Jum'atan, la tèdung kakè la. Tèmbhâng dhusa pan-bârâmpan kalè. Anu apa jârèya Jum'atan dâna' kakè, ya ta' samporna Jum'atanna. Sing ta' ngèdingngaghi khutbah. Hah? Ta' ngèdingngaghi khutbah. Aomong dhibi'. Ya ta' samporna, fala Jum'ata lah. Hah? Fala Jum'ata lah. Ghi' aganggu. Santa' ka dâlem masjid, aganggu. Aganggu. Nah, mesthèna dâri pihak masjid kodhu bâdâ respon. Nah, mungkin kalabân pengumuman, dilarang berbicara ketika khutbah berlangsung, atau dilarang duduk di sini. Hah? Bâdâ napa dâri pihak masjid, mesthèna kodhu tegas dâlem masalah nèka. Karena urusan ibadah nèka mon jhâ' dhâddhi pengurus masjid. Jhâ' dhâddhi pengurus masjid. Dhâddhi pengurus TK bhâi. Ngghi, masjid berrâ' kodhu andi' èlmo. Andi' masjid tapè ta' andi' èlmo, budhu kabbhi akhèrra bân-sarobân. Ya, khutbana apa, Jum'atanna bânnya' orèng sè ta' ghenna. Karena ada pendidikan dari sè terkait ghellâ' orèng sè kewajiban maènga'. Taib. Ter moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat. Dhâddhi, napa nyamana, ngorangin lah aktivitas neng pèngghir embong, korangin, karna ka resikona rajâ. Marèpat ya ta' aman, kopèng ya ta' aman, lèsan, anèka berpotensi maksiat kabbhi, fitnana rajâ ponan. Kemungkinan besar ngarasanè orèng, kemungkinan besar kopèng ngèdingngaghi bhârâng sè, marèpat ajhelling bhârâng sè haram. Kemungkinan besar nèka ponan. Ha, dhâddhi maso' dâ' ka fitnah ponan. Nah, mon terro salamet, ta, jhâ' nya'-bânnya' ghellâ', saparlona bhâi la. Ngopi, ngopi molè, sakèng malè la katemmowan bi' kanca. Malè jhâ' kopi ndhulâ bersih, ghi' ta' lè-molè. Duh. Dulâ sandhi' bârung sompek. Ya, entar moghâ dhâddhi ilmu sè manfaat. Wallahu a'lam bissawab. Allahumma shalli afdhala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi adada ma'lumatik wa midada kalimatik, kullama dzakaraka wa dzakaradz dzakirun wa ghafala an dzikrika wa dzikrihil ghafilun. Allahumma afdhala salatin ala as'adi makhluqatik Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi adada ma'lumatik wa midada kalimatik, kullama dzakaraka wa dzakaradz dzakirun wa ghafala an dzikrika wa dzikrihil ghafilun. Allahumma shalli afdhala, Allahumma shalli wa sallim alaih, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallim adada ma'lumatik wa midada kalimatik, kullama dzakaraka wa dzakaradz dzakirun wa ghafala an dzikrika wa dzikrihil ghafilun. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, Rabbi yanfa'una, Rabbi faqqihna wa faqqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma'alil kutri untha. Rabbi waffiqna wa waffiqhum lima tartadhi qawlan wa fi'lan karama warzuqil kulla wa akhilla atqiya ulama nahdha bil khair kulla syarr. Rabbana waslih lana kulla syu'un wa aqirra bir ridha minkal uyun waqdi anna rabbana duyun qabla an ta'tiyana rusulul manun waghfir wastur wa anta akramu man satar. Wa salatullahi taghsyal mustafa man